Saluton al ĉio, jen Ivo Dia via Dio. Hodiaŭ mi volas paroli pri kial mi instruas Esperanton kaj ankaŭ pri la evoluaĵoj kiun mi vidas en la lingvo eĉ ekde kiam mi unue lernis la lingvon. Do unue mi devas klarigi la situacion por la novuloj kiuj spektas ĉi tiun filmon. Multaj el vi jam scias ke mi instruis Esperanton ĉiusemajne dum monatoj nun. Kaj mi kreskis kaj flegis Esperanto-studrondon kaj ĉiusemajne ĝi kresketas kaj kresketas. Nun entute nia grupo superas ĉirkaŭ 10 homojn ĉiusemajne, sed estas malfacile diri, ĉar ofte la samaj homoj venas, sed kelkajn fojojn kelkaj ne povas veni, ĉar ili estas malsanaj aŭ io tia. Ne gravas. Sed nun mi volas paroli pri kiel mi instruas Esperanton. Do ĉiuj venas kaj ni manĝas picon kaj tiam ni sidiĝas kaj mi instruas Esperanton dum horo kaj mi uzas la libron Esperanto per rekta metodo. Mi tre ŝatas ĉi tiun libron, ĉar ĝi estas tre klara kaj ĝi havas bonan lecionaron kaj tiam poste mi diras, se vi volas ekzerci vin pri la lingvo, simple uzu Duolingon, Amikumu, Facebookon, kaj tio plu. Aŭ eĉ simple kontaktu min aŭ la aliajn esperantistojn ĉi tie. Kaj ĝi bone idas. Ĝi ne vere estas studrondo, sed ĝi fariĝas preskaŭ amikrondo, ĉar poste ni idas al la drinkejo, ni drinketas, trinkas, manĝas, kaj eĉ fariĝas amikoj ekster la rondo, kaj ni idas al la domoj de unu la alia, kaj tio plu. Ĝi simple bone idas. Sed nun mi volas paroli pri kiel mi instruas la lingvon kaj precipe la evoluaĵojn de la lingvo. Do kiam mi instruas ĝin? Mi forgesis diri. Duono de la grupo estas viroj kaj duono estas virinoj. Tio estas granda ŝanĝo, ĉar dum la pasintaj jaroj preskaŭ ĉiuj lernantoj kiuj iam venis al eventoj estis viroj. Sed lastatempe ĝi multe ŝanĝis la stato en nia komunumo ĉi tie. Mi tre ŝatas tion, ĉar mi pensas ke estas bone ke ĝi estu egala, ĉu ne? Do ĉiuokaze duono estas viroj, duono estas virinoj. Kaj kiam mi instruas la lingvon, kompreneble venas tempo kiam mi devas instrui la afikson ino. Kaj kiam mi unue lernis Esperanton, mi lernis ino kaj tiam mi serĉis ĉu estas afikso por viroj kaj mi eltrovis ne estas. Mi ne vere pensas multe pri ĝi, mi pensas nu bone, mi supozas simple estas stranga lingvaĵo. Kaj mi komprenis la kialojn pri kial ne ekzistas vira varianto de tio, sed ne gravas. Kaj nun kiam mi instruas ĝin, kompreneble la grupo, la viroj kaj la virinoj, ili diris: "O, ĉu estas afikso por viroj?" Kaj unue mi dirus nu estas, sed ne vere estas, ne estas oficialigita afikso, kaj mi klarigus ke vi povas uzi vir je la antaŭa parto de la vorto, aŭ simple supozu ke kelkaj vortoj estas viraj, se depende de kunteksto kaj tiel plu. Kaj ĝi simple ŝajnas stulta. Mi devas krei tiom multe da diversaj manieroj por klarigi ĉu io estas viro. Kaj iom post iom mi simple komencas diri: "Nu, uzu ĉion. Ĝi estas afikso, ne ĉiuj uzas ĝin, precipe maljunaj esperantistoj aŭ fundamentaj esperantistoj, mi supozas." Kaj mi simple klarigis, ke kelkaj homoj ne akceptus tion, sed honeste, se mi devas specifi la sekson kaj temas pri viro, mi diras iĉo. Kaj kiam mi iras al junularaj eventoj, ĉiuj homoj parolas tiel, esence. Do mi simple instruas tion kaj oni akceptas tion. Kaj kiam mi instruas la familiaj vortoj, mi simple diras: "O, la familiaj vortoj, pro tio ke ni volas faciligi la lingvon, ĉiuj kerne aŭ esence estas viraj, kaj tiam vi inigas ilin por krei la virinojn." Do ekzemple patro, patrino. Kaj ĉiuj akceptas tion. Ne estas problemo. La virinoj en la grupo komprenas kaj pensas ke ĝi estas logika, kaj la viroj pensas: "O, bone." Kaj la alia afero, kiun mi vidas, estas tio kiam mi instruas kiel prononci la lingvon. Mi ne instruas ĉiun sonon. Mi simple diras ke Esperanto estas sam kiel la angla, krom kiam vi vidas ĉi tiujn literojn. Do ekzemple c, ĉo, kio estas la aliaj, ŝo, ĵo, kaj tio plu. Kaj mi simple instruas ilin, kaj tiam mi uzas rektan metodon por instrui la lingvon. Mi eĉ vere ne instruas la akcenton, ĉar oni simple aŭtomate post iom da tempo alkutimiĝas al ĝi kaj aŭtomate metas la akcenton, mi supozas, sur la antaŭlasta silabo. Do ne estas problemo. Sed mi ne plu instruas ĥo, ĉar oni neniam vere bezonas ĝin. Mi eĉ memoras, ke oni analizis miajn filmojn, la subtekstojn de miaj filmoj, kaj nur trovis du fojojn, ke mi uzis la sono ĥo, kaj ambaŭ fojoj temas pri la vorto ĥaoso. Kaj estas interese, ĉar
eĉ tiu vorto havas anstataŭigaĵon kiu estas kaoso. Do vere vi ne bezonas ĉi tiun sonon. Mi ŝatas la sonon, mi ĉiam ŝatis ho, sed vi vere ne bezonas ĝin en Esperanto. La sola vorto kiun mi povas memori estas Ĉeĥio, kaj estas unu alia, mi kredas, sed mi ne plu memoras ĝin, sed mi kredas ke eble post 20 jaroj la ĥ-sono simple tute malaperas de moderna Esperanto, kaj oni simple diras ke ĝi estas antikva afero de la lingvo, mi supozas, evitindaĵo eble, eble tio ĝenas kelkajn homojn, sed honeste mi ne vidas la kialon por instrui ĝin, kaj kiam oni finfine vidas ĝin, tiam oni simple comprenas, char ili aŭdas pri ĝi iel. Sed vere mi ne plu je la komenco de miaj lecionoj instruas ĝin. Mi eĉ kredas, ke ĝi ne aperas en ĉi tiu libro. Mi ne certas, sed ĝis nun mi ne vidis ĝin. Kaj mi ne certas, ĉu la ĥ-sono aperas en Duolingo, ĉar mi neniam faris la tutan lecionaron de Duolingo. Eble vi povas diri, eble ĝi aperas en Ĉeĥio. Mi ne scias, ĉu tiu vorto aperas en Duolingo, sed ne gravas. Kaj nun mi simple volas demandi vin pri kiel vi instruas Esperanton, se vi gvidas aŭ gvidus grupon en via urbo aŭ io tiam, mi ne scias. Se mi ŝatus aŭdi pri viaj spertoj kaj kion vi faras por interesigi la aferon. Do, se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, vi scias kion vi devas fari. Ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi uzos ĉiun ĥ-sonon kun vi. Ĥ-sonon, ma!